acordarse las maletas de llevar su pandilla.
¿Estás para despegar?
Estimados pasajeros, por su propia seguridad, les solicitamos permanecer sentados hasta que el avión se haya detenido por completo y el capitán apague la señal de abrochar sus cinturones. Les recordamos tener cuidado al abrir los compartimentos superiores y se asegure llevar consigo todas sus pertenencias al bajar del avión. A nombre de Viva Aerobús y esta tripulación, gracias por su preferencia. Esperamos tener la oportunidad de darles la bienvenida a bordo nuevamente. Viva Aerobús, lo que necesitas para volar. Ladies and gentlemen, for your own safety, it is important that you remain seated with your seatbelt fastened until the captain has switched off the seatbelt sign. Please take care when opening overhead bins and make sure to check your seat and seat pocket for any personal belongings. On behalf of Viva Aerobús and your crew, thank you for choosing to fly with us, and we look forward to seeing you on board again soon. Viva Aerobús, all you need to fly. Porque tengo que llevarme la maleta. ¿Ya me viste? Es que no te traes nada. Es que yo no veo, no se termina de parar. Sí. Pero ahora sí, por favor. Para la otra no. Vamos a el aeropuerto. Ya vi lo que está. Escríbele a Vanessa. No te alcanza a ver. Yo vengo de este lado. Yo también. Ya te voy a cobrar. Tripulación de San Martón, en Scrotcheck.